Lé ureuëng nyang keuneuk tamong dalam syeuruga, jangan lakukan dosa, karena dosa itu akan menyebabkan engkau tercegah untuk masuk dalam syurga. Meukiban cara nyan bék tapeubuet dosa. Ayat ka na, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bék tiek droe lam neuraka, bék jak hue keuluwarga dalam neuraka, nyang geularang lé Allah. Kiban cara bék tatamong neuraka, bék rhot lam neuraka? Jangan lakukan dosa. Tapeugah lé tanyoe, sabe na reuncana tapeujiôh droe bak dosa, bék lé tamupat, bék lé tapeugah keu gob, bék lé tapeugah ata nyang hana beufaedah, bék lé tinggai seumayang, bék pulan, bék pulen. Na reuncana nyan tanyoe, mandum tanyoe na. Bahkan uroe nyoe kadang-kadang na nyang ka leubeh gét geutanyoe tabandeng droe deungon nyang jauh likot. Awai lheueh tapeubuet desya hana teulah teuh. Tapi lawét nyoe lheueh tapeubuet desya, nam peuet jam ka rhot tamupat lom. Meunyoe barokon tatakwi-takwi kon upat, nyoe kon upat, peugah lé na. Ha? Ha, meunan ureuëng peugah, ha? Ha, hai bék tamupat. Nyoe kon mupat, kupeugah lagée na, kadeungoe ju. Ha, hana kupeugah ata hana ilôn. Hai, nyang nan upat, nyang kupeugah nyang lagée na. Nyoe upat na. Peugah keu gob beutôi ngon salah. Meunyoe peugah lagée ta-eu, meunan tapeugah, lagée takalon, meunan tapeutrok, nyoe upat na. Sabab i gob gohlom teuntée pih idéh. Meunyoe peugah lagée na geukheun upat, peugah kon lagée na nyan geukheun fitnah ataupun namimah. Ha, meunyoe keu ureuëng tuha lah mirah rueng. Ah, watée dudoe-dudoe nyoe tateupeue, ata nyan salah. Alhamdulillah. Berarti karena pengakuan gohlom ék tahilangkan. Na ureuëng tanyong, nyan ka beutôi, lé geutanyoe bék lé tapeubuet desya, tapi sabe-sabe rhoh dalam desya. Kiban cara nyoe bék rhoh lé? Karena na peurtanyaan lagée nyan, di para ulama-ulama jameun geumita jawaban, geujak kalon alasan, óh lheueh nyan geupareksa segala keuteuntuan. Akhirnya, ada di antara ulama untuk geubri pemahaman tentang ayat "Qu anfusakum wa ahlikum nara" dengan jawabannya yang geumaksud dengan "Qu anfusakum wa ahlikum nara" antara laén ngat bék rhot dalam neuraka, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan coba-coba geutanyoe tapajoh, jangan engkau memakan dan meminum sesuatu yang geularang dalam Islam, dan jangan engkau berikan yang haram itu bagi anak dan keluargamu. Nyan cara bék lé rhot lam desya. Soe geuh? Nyan nyang jaweueb nyan adalah di antara laén Syekh Hasan Basri. Nyang jaweueb lagée nyan teumasok Ronan Sofyan Suri. Sufi-sufi jameun, ureuëng awai-awai. Karena na ureuëng teumanyong bagaih nyan, kiban cara lé Teungku ngat bék rhot dalam desya, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Ha, modal ureuëng rhot dalam desya berkepanjangan karena dalam tubuhnya ada darah yang terlarang. Na makanan nyang hana haleue dalam pandangan agama. Berarti meunyoe takeudi tapajoh harta nyang hana geuidin di Allah, ubeut ngon rayeuk. Supaya po-po nyang ka tapajoh ju. Hana tapeureumeun lé geutanyoe, jeuet keu darah. Nyan darah nyan akan bermasalah dengan nilai até geutanyoe. Sabab darah, udeb darah, nyan lam até geutanyoe nyan darah jalur masuk jih. Tawoe that ngon jantong. Nah, jadi até ipompa lé jantong, paru-paru, jantong, até, nyan jih meurusan cit ngon darah mandum. Nah, meunyoe darah hana suci, nyan teubawa ie keupada berbuat maksiat. Sehingga jeuet keu keusimpulan nyang geupeugah dalam kitab nyan, "La ta'kulul haram wa li ahlikum," itu adalah pemahaman nyang geupahami lé gobnyan daripada larangan Allah, daripada perintah Allah, jangan coba-coba mendekatkan diri kepada neraka. Allah geutham tanyoe bék tamong neuraka dan bék mé keuluwarga dalam neuraka. Kiban cara? Bék peubuet desya. Kiban cara ngat bék na desya? Jangan memakan yang tidak haram, yang tidak halal. Pakon lagée nyan geujaweueb? Na alasan? Na. Peue alasan? Na hadis daripada Rasulullah, rupanya neraka itu identik dengan makanan haram. "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setetes darah yang jadi ia daripada harta yang haram, kalau itu darah berkepanjangan hingga ajal engkau tiba, lheueh maté tanyoe, darah hareuem nyan mantong na lam tuboh. Nyan preh hai tuboh, insya Allah, uroe kiamat gata berhak tinggai dalam neraka. Setetes darah daripada makanan haram, maka neraka lebih pantas bagimu dibandingkan dengan surga. Bék na darah hareuem lam tuboh, hanjeuet trok lam syeuruga ilée. Nyang ka jeuet geupeugah, na ureuëng beriman, na ureuëng geuibadat, gobnyan na makanan hareuem nyan lam badan geuh. Hana iteubiet-teubiet lom. Meukiban cara hana iteubiet, tatupat pih tam. Nak meutatupat pat iduek, tajak rumoh sakét malam nyoe, tayue cok ju darah nyan ilée. Nah, nyoe ho ka tapeugah, cuma nyoe tacok ju ilée. Hana taduri. Tapi Allah teugeuneuek peuteubiet darah tanah muda. Kadang-kadang teungoh taduek-duek bak tathé bawang blang, tathé jaroe. Iteubiet darah, nyan bak beungéh keudiki. Nyang asah beutajam tanyoe cit, ladôm ureuëng geuteunak sikit. Umpah paléh sikit nyoe umpah tajam. Nyang asah beutajam. Tapi peue cit watée ka teuthie iteubiet darah nyan bék teutakheun, "Alhamdulillah ya Allah, ka iteubiet bacut." Keudeh tani nyan, ka iteubiet nyan. Teungoh tajak meusireuk bak palang mot. Rupah teuluka teuôt, iteubiet darah. Ha, ya Allah. Alhamdulillah, ka iteubiet bacut treuk. Keunong taniet. Karena nyang geupeubuet nyatanya untuk tajaga perasaan, ngat bék trok tapeusalah ureuëng laén. Nabi neupeugah, saboh titek na darah lam tuboh, trok darah nyan sampai ngon maté hana iteubiet, nyan uroe kiamat neuraka. Walaupun na teubiet lom. Sabab nyang ipreh lé nuraka desya. Desya nyan jeuet ijih, desya nyan teujadi karena na makanan nyang salah. Meunyoe na makanan nyang salah, maka akan sangat beban geutanyoe untuk berbuat nyang geugalak lé Allah. Ma hana taturi beuki, ataupun ata ka leupah-leupah awai beuki, tataubat. Kiban cara tataubat? Jameun bak tameutaroh-taroh saboh mi goreng. Cit makanan. Geutarohan ureuëng jameun kana, meubloe-bloe kupi. Amai batée apa nyang meujaga, meutinggong-tinggong, dudoe hai lé tinggong kamoe mang, ya peugah kupi mana, soe nyang lôk. Ha, berarti awak nyan jép iyo mana. Ha, bloe mi goreng. Hana tanding rayeuk-rayeuk that, hana judi meutiek-tiek péng, meubloe-bloe mi meuda. Judi cit. Man keuneuk tapajoh tanyan bagi, uroe nyoe taubat. Kiban cara taubat? Jak mita makanan deungon péng nyang haleue, cok makanan nyan seudeukah keupada ureuëng laén. Ya Allah, lôn ka kutaubat. Padum boh makanan tapajoh jameun? Lhée boh bungkôh. Na meunang nyoe lhée goe lôn, lhée boh bungkôh. Ha, nyan kiban cara? Ha, berarti uroe nyoe tameuseudeukah makanan nyan uroe nyoe. Keu soe tameuseudeukah? Meuseudeukah keu ureuëng nyang membutuhkan. Taniet bak Allah. Nyoe ya Allah, taubat lôn ata nyang buet salah lôn jameun. Meunyoe tacok ata gob nyang berbentuk makanan, nyan bayeue jih juga makanan. Hana lé po, hana teudoho, baru jeuet lé geutanyoe taalihkan ata nyang jatah taniet bayeue nyan untuk tameuseudeukah taniet pahala keupada ureuëng po makanan. Insya Allah Taala, singoh uroe kiamat, buet göt geutanyoe nyan akan geutuka lé Allah Taala ngon keujahatan geutanyoe baroe jih. Singoh uroe kiamat, até ka meusapat ka geusidang lé Allah. Bak tanyoe na ata gob, dan tanyoe na tameuseudeukah taniet pahala keu ureuëng nyan. Singoh uroe kiamat, mandum ureuëng peureulée pahala, geutanyong lé Allah. Ijih na icok boh peulangka. Dan na imeuseudeukah saboh sak seumén. Ini ateueh nan ka. Meunyoe ka cok boh peulangka, meunyoe ka yue bayeue boh peulangka, berarti pahala nyoe kujok pulang ni. Meunyoe teukeudi ka cok pahala nyoe, sama dengan ka peumeu'ah boh peulangka nyang ka icok jih. Insya Allah Taala ureuëng geupeumeu'ah. Singoh uroe kiamat hana peureulée lé keupeue boh peulangka lom. Ha? Ha. Sabab nyatanya kan, biet-biet mandum ureuëng po. Mana ni lawét nyoe hana teudawa. Hana meu-eu lé keu jameun. Nyoe ukuran teumayak-mayak lôn jameun. Ha, teumantong-mantong mayak-mayak teubeuet-beuet Quran meunasah nyan karab tiep malam. Ha, maka. Ha. Awak nyoe mita rezeki, lôn tukang beuet. Peugah lom bak geutanyoe. Nyoe ka beuet beuyakin, ka meudoa bungkah rezeki. Ha. Beuet awak droe ku. Ha, awak nyoe hareukat teupo-teupo boh timon ipo. Boh timun, oh lheueh nyan boh mamplam, nyang sigoe ubé raya kuklik, boh mamplam droe kuicok. Ini keudroe pulo. Hana kuteupeu boh. Ban kuwoe i meunasah bang kunyang ka hana lé boh mamplam nyang seunalu. Kutanyong, "Keupeue kacok boh mamplam lôn, man ka le kah pajoh?" Nyoe kuak pot sikeuh itu. Hai tanyong aneuk miet, ka deungoe ju lom, laén pun deungon peugah. Teuma dudoe jak lakèe ma hai kamoe. Nyan tiwoe-woe dayah, hai lôn, nyan tiwoe dayah lam buleuen puasa. Malam taraweh, jak meutaraweh sigoe saho. Nyang trok ureueng nyoe jak mita raseuki. U Lampôh U, Pulo Rangkileh, Ulèe Rabo, Dayah Barô, Cot Meuncang. Nyang penting meunyoe trép geuwoe nyan jiôh bak geujak. Nyan payah pajoh, nyan hana tapajoh ipoh dah nyan. Nah, itu tu, hék gob mita han ka pajoh. Payah pajoh. Teuma teududoe jak peugah. Hai lôn peugah di lheueh taraweh. Nyoe lôn jak lom taraweh bak droeneuh. Nyan tika geuyue ceuramah tika. Ilôn lôn peugah tapeureulèe droe lôn sagai. Nyoe di antara ureueng droeneuh jameun kira-kira na 7 thôn, 8 thôn nyang ka u likot, 10 thôn nyang ka u likot. Na nyang kadang boh timon ni jok mak. Ureueng lam latah ka beungieng, oh, droeneuh cok. Jadi, nyoe tajak tajak peugah. Lôn jameun teumayak-mayak, lôn teubeuet-beuet Quran nyang latah, na peureunah lôn pajoh boh timon hana lôn tupo. Nyan ata nyan nyoe ka lôn lakèe meu'ah. Lôn meuwakili daripada ureueng-ureueng nyang laén, nyang cok kon lôn. Nyang cok kon lôn, na nyang jak cok nyan awak laén, tapi lôn roh ureueng pajoh. Tupo boh timon, meunyoe na po inoe lam latah, neuyue bayeue, insya Allah Taala tabayeue. Meunyoe teukeudi hana neubayeue, neupeumeu'ah. Bèk neupeumeu'ah lôn tok, awak-awak cok neupeumeu'ah. Nah, tapi ka geupeumeu'ah, na peue ka geupeumeu'ah. Tapi tajak dari jamaah. Eh? Ada yang mewakili. Ada yang mewakili. Nyan teuh nyang bak droe keumpat. Geutanyoe teuh mayak-mayak nyang tateupeue peugah. Geutanyoe watèe ubit-ubit teuh jameun, nyan peue nyang na tapajoh. Sabab makanan laén tan. Sampai hayeue makanan jameun Medan Jaya. Medan Jaya keurupuk puok. Keurupuk puok nyang peunan di Sagon. Ukeue u lé nyan teuh tajak u meunasah, bu gring keu mina. Kadang-kadang peunan sagée, ibu sagée nyan ka abéh nyoe beureuji nyan. Hai trok bak ié bu, pat-pat nyang na ureueng teuma bu na geutanyoe watèe teuk. Tatem jak, awak lawét nyoe bak khanduri thèe manok hai jak lé. Pakon? Karena donya mungkin ka mudah. Nyan ata nyan kon kamoe mantong na lagèe nyan. Adak lé geutanyoe nyang laén. Meunyoe tanyoe ureueng gampông, keuhidupan geutanyoe awai meudeh-meudeh, teutap na roh tapajoh, walaupun kon tajak cue, roh meucok. Kon cue, peugah cue ka that-that meucok. Nah, bak deuk teuh ka cue geutanyoe. Nah, boh jambèe rhot na. Boh jambèe ka rhot ileuen. Jeuet cok nyan. Meunyoe hana talakèe idin bak po, han jeuet. Nyang ata nyan ka lumpah pajoh. Sehingga meunyoe ata nyan ka lheueh tapajoh jeuet keu darah, bermasalahlah nilai ibadat geutanyoe uroe nyoe, 'oh watèe ka taneuk taubat keupada Allah. Maka leubeh mudah pakriban koh. Nyang masalah nyan takoh sut ju keudeh uroe nyoe. Pakon tacok, iyue lé até, tacok yoh na soe eu. Meunan dipeurintah, nyang tukang cok jaroe. Nyang ka jeuet jaroe nyoe umpama teuntra nyang jiteurimong peurintah daripada até. Cara bertobat, jak mita makanan haleue ataupun jak meurumpok ngon ureueng po bak kayèe, hana lé po ka meuninggai, na ahli keuluwarga. Meunyoe talakèe meu'ah, geupeumeu'ah, paléng na klik-klik ureueng. Teuma kadang-kadang itu takira tanyan seupili. Nyoe keu na kucok boh plang gobnyan saboh, ya nyoe gobnyan saboh mucok takée. Jadi singoh uroe kiamat ka santeun mandum. Peue talakée meu'ah nyan nyang kubukoh lôn saboh sagai kucok takée nyan. Iji saboh karang ipo dak lôn, na ku. Hai ma ku lom. Le jicok lom. Hana tameumeu'ah-meu'ah hingga deungon uroe nyoe. Untuk tamong dalam bab salah uroe kiamat, tak perlu engkau membawa dosa yang banyak. Cukup satu kesalahan, cukup bagi Tuhan untuk memasukkan dikau dalam neraka. Nyan teuduek tatimang, tatimang-timang, oh, nyang meunan gata jiôh, mantong gata tamong lam syeuruga. Memang jiôh. Amal kebaikan cukup di. Nyan amal keubaikan pih tanyoe gohlom teuntèe seulamat, até tapeubuet kadang han sép ileumèe. Óh lheueh nyan lheueh tapeubuet lé geutanyoe, ka lagèe ureueng kaya raya pih gohlom lheueh tasaleuem ka sakét até teuh keu gob. Nah, nyan seumayang nyan laju ban saboh ju keu gob. Nah, ban ka teubiet inan bak meuseujid ka gadôh silop. Santai ngon aneuk nyan ju datang teuk. Oh, geujak, geujak ceumucu. Hôi ureueng lom, meulimpah paléh, siap cuba tidak geutanyoe meukeunong. Ha, jadi ureueng pepet. Ah, watèe dudoe na ureueng ithok silop, ikeue geutanyoe, hi silop geutanyoe, nyan jih cok. Ka tatudoh gob lom, kan ka meutamah desya. Nyan gara-gara lé geutanyoe han sép beukal. Han sép beukal dalam jiwa. Kalau seandainya benar ureueng nyan nyang cok silop tanyoe, silop tanyoe na tanda. Ka nyoe silop tanyoe, jak meureumpok bak lam kawan ramé. Hai, droe teupeue silop bak aki. Nama neupeugah lôn deh. Sampai brok dan lôn keudroe. Oh, silop droe ku ilôn. Kan bèk neupeugah silop droe, neupeugah silop lôn. Aku bi keudroe na. Ha, nama aku juga dibeli desya. Ada ureueng keu aku. Nyoe silop ka. Nyoe ka kupeumeu'ah, hana masalah. Hana salah lé droe. Tapi dah ada nyang tak bloe laén, kan hana meuhai that geuh silop nyan. Ha, ka ék nan, ék nan aja. Ék nan masa lé benda nyan ngon geutanyoe. Karena semuanya sudah tergantung dalam keputusan Allah. Oh, meunyoe meunan cara mudé ka mangat that bancuri. Ha, saya itu apa mah? Ha, kai itu ka keuh rasa diri jih ka. Ha. Hanjeuet si pancuri, pancuri hanjeuet ceumucu. Tanyoe pih han geubiarkan, jak peudosa gob gara-gara gadôh ata geutanyoe. Sabab tanyoe na tacok ata Allah Taala, gohlom habéh tasyukur nikmat. Nyan ie nyang na lam donya nyoe dum na ka tapaké. Makanan nyang ka tapajoh nyan peue ka pih taibadat deungon makanan nyang tapeuguna makanan nyan untuk taibadat. Hana cit. Nyoe keuh nyoe geuarahkan geutanyoe dalam Islam, geuarahkan geutanyoe dalam ileumèe-ileumèe tasawuf untuk tauroh até bèk sampai dimupake ngon geutanyoe uroe kiamat. Tanyoe hana tamupake ngon gob. Hana musoh tanyoe dalam dunia nyoe. Musoh geutanyoe ureueng Islam adalah kafé dan musoh ureueng beriman adalah nafsu. Adu hukum Nabi peugah, nafsukum. Musuh terbesarmu adalah nafsumu. Nyang keu nafsu tukang peugrob-peugrob deh. Nah, meunan. Ka.